Sila masuk. Anong iya bang pagkipulit? Ini pun pinila masuk ke Cikimut. Begitu aman kepala Alang itu belum Tango Club. Semet Ponglopet lapat bangsut patua klamalong ladak Ponglopet uwi kimi klub pen patir pi ponsi muhuri terang kalitang amen pen labangsu knockout football kapatu kimi final lo nasi jasmet ladak uwi kimi klub Ponglopet lapen pong uklap lata samput hari dia Ponglopet lo nasi alang itu mangbong kaddo ko besi tame tekno itu pelapon excitement ko ang labangsu khela rong along sita meja lapuan gol kipi jitu kitura bang nang tum teglong lo la bangke World Cup konani Olympic long le tour le tason la sona type si gol pilo la si ining samping lo la dak lapuan field condition ka hinung bong sita me owe kimi club atu te patir pi pon nonde dili chu heta tum khela la final de la si rong rup jasme sporting event in tum Dr. Tuliram long hanga kemang itu 26 ta langli selampon lah kami aja halong memputa ke tangte lo pusan dula lapen penaan si pakom ji plong te pang arji plong te lambang so kapatu anak kela dula anak paci wibek ni nasi nili ni ngarong ping alo datang mang citong dunte nasi lambang so pil development kan kami nili itum dang manpeng ke do iem modram lekti lapen umpata itum kacing hona kado ka be pini nang citong no rat amuluk ta dupik an lo asi kado aning yang sam kucing sih kado kowe nang itu media apa nang itu Ponglopet owe kimi club ben ben suri kadom dan pulang lupa jering tu ate nang itu kaprek sai do ain ben stame nang itu madak nang itu mahawar bang pen dak ilitum kena masawet kusdame nang itu rada tengno mate rada tailong apa lang ponji apa ate nilitum kemang lapulo babang su football ke batu pen ilitum Ponglopet darat made Ponglopet nang itu niwe kimi itu kacak liya yang tendang lo ason khela dula ayen papang goi mane ko ayen tilitum labang sa kemang da temet kedo lapen gelitum thaglong kedam tang jitu ilitum kacikino football ke pitan masak uwet usda militum mang thaki thaglong je gada ilitum Ponglopet hawar long kapatuhin masak bo kapapang londo lapen ke non ke bang je ni tadi tum Ponglopet uri kini klawahin ben ke neng gite do kapang nei busi lapen lapuson asai kimi asai eklamong kaiki usda melitum klawahin ben lapin yang tem la mohri terang kali tang labang somen ben football ke bipon labang song tum gol kan sikai malapen tuma tim ban
kopi sen pen kopi kepui je man. alang lo kini nifai ingkorafi pai ciklu ningkan surina ra ingkoragetom kini la bangsorni ake hai gotom terang lage donar lo alang isar bura kalitang muhuri terang ciki momenten kecengsi knockout football tournament bipon lo nasi pini anglung giti long jadi tumdak kini klub hin pen gol hini tapen pogo club gol isi asong bong sini tum hai pon intel lo lasi ini tum ningarong lo kado kawe owe kimi klub patu rapera korti do antam ningarong par lo pini na bangsu patu long cepa undu na pot ing samjin pen patun pon tega pot owe kimi klub lembang kubang jumhananta elihin penda suri ning kang sama karom pa jelo la pen lapuni tum opponent team mate pogo club ini runners up lo alani tum hanta me la bangso nang patu dun long ing samjin pen ang patu nun thek pot alani tum hanta suri tu bang tu karom elihin penda me aje point la lans ni lam peng pen karom